all the chicks I love before, who traveled in and out my door. Ups! Cut! At nang tutuloy na dayta, iso maawis kayo amin ang makipasat, iti maangay amay kalimapulo ket siyam nga anibersaryo ti MPBC with the stations DZWT 540 AM ken 99.9 Country FM. Maangay dayta inton April 13, 2024. Ijela ang CRC Hall, Bishop House Compound, Kabayanihan Barangay, Baguio City. Kadagiti mo't kayat nati agdunar iti dara at danto bloodletting drive kan adda pay free health consultation kadagiti adda rikrik na kan adda pay libre amasahe sakto ti agmasahe tita. Isungaw may kayo amin napaw agkikita tayo to ijay.